No üks moodus on see, et nii nagu töö ja muu asjaga võetakse neid gap year, et sa lähed lihtsalt mingist asjast mingiks ajaks eemale ja tõenäoliselt, kui see sulle väga meeldib, sa hakkad seda igatsema. See on nagu suhetes ka, et kui sa lähed mingist suhtes korraks eemale ja sa hakkad igatsema, siis oli hea suhe järelikult. Et sama asi võib olla nagu selle enda projekti või algatusega, et mine korraks eemale ära ja vaata, kui see tõmbab sind tagasi, siis mine tagasi. Kui see sind tagasi ei tõmba, siis seda ei olnudki võibolla vaja teha, et ma nagu lähtuks sellest tundest võibolla. See on üks asi. Teine asi oleks selgige, kui sa ikkagi tead, et on vaja lõpuni viia, sul on lubadused, sul on mingid, võibolla sa kirjutasid projekti, olen rahastajale lubanud ja nii, siis on küsimus, et kes võiks olla nagu kas üks või kaks inimest kõige positiivse mõjuga, kellega ma võiks lihtsalt natuke rohkem aega koos veeta, suhelda, näha, mida nemad teevad, tavaliselt see mõjub. Et üks asi, mine eemale lihtsalt ole ise endaga, teine variant, mine just ägedate inimeste juurde, kes usinalt teevad ja nemad siis tõenäoliselt näitavad, kuidas nemad nendest asjast jagu said või annavad sulle selle laengu. Hästi palju erinevaid asju katsetasin ja oli võibolla mingid kõige ägedamad, no kes selle ajal oli nagu kõige kõvemad võllid, Tony Robbinsid või mingid muud sellised tegelased, aga ma arvan, mis see võluvärk ongi, et neid erinevaid valdkondi katsetada. Ja igalt ühelt nagu tunda ära, sa loed raamatut, sa tegelikult saad mingi 2-3 asja, mis sulle meeldib. Et igast raamatust võibolla kirjutada enda jaoks välja ja püüda need praktikasse panna, et see mõjub kõige paremini. Ja teatud etapist sa hakkad ise muutuma endale kõige ägedamaks inspiratsiooni allikaks. Alguses sul on vaja teisi õpetajaid, nii-öelda abistajaid. Aga kui sa juba saab pihta, siis sa ise nagu küsid endal küsimusi, mõtled, paneb mõtte käima, siis sa muutud enda jaoks kõige ägedamaks inspiratsiooni allikaks. Plus ma veetsin palju aega endast 10 aastat vanemate inimestega ja aitas ka. Nagu ma enne mainisin esituse puhul ka, et juhiks tasuks ainult alles siis minna, kui sa tunned, et sul on endal elus kõik väga hästi korras ja sa vajad nagu lihtsalt järgmist etappi, et mugavustsoonist välja minna või midagi uut õppida. Ainult siis, sest kui sa lähed ise sellise, veel sa ei tea, mida sa tahad ja nii, lähed katsetama, siis kandub teistesse edasi. Aga juhtija minnes, kui sa tunned, et kõik on hästi korras ja sa tunned, et sa oled valmis teenindama, kui me räägime MTÜ-des, mulle tundub, et paljud on MTÜ-d siin, et siis see, kui ma tunnen, et ma olen valmis nagu teisi teenindama, siis ma olen tõenäoliselt valmis ka juhirolli astuma. Võibolla sellise juhtmata.